Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи излахәыз анаука-практикатә конференциа аихшьаала мҩаԥысит. Дәрыԥшьтәи ашколқәа руак аклассқәа ҩба, ҩыџьа хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз Алан Ӡиоеви Александр Додонови рыхьӡқәа хырҵеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә ахьӡ-аԥша амузеи аҟны ахеидкылақәеи араз арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи ирызкны иӡырыргеит апроект ҿыц. Абиуџьети акредити ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы апарламенттә хеилак аилатәара мҩаԥнагеит. Уи хантәаҩра аиҭеит Беслан Ҳалуашь. Аилатәара рхы аладырхәит апарламент аҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Дмитри Шамба, афинансқәа рминистр Саид Гәбаз, аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб, ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Едгар Бениа, аҳазылхратә еилакы ахаҭарнакцәа. Уаҟа ишьҭыхын быжьзҵаарак, урҭ рахьтә хәба иааиуа Аԥсны жәлар адепутатцәа рсессиа аилатәарахь ицәыргахоит. Излацәажәоз азҵаарақәа ирхыԥхьаӡалоуп аминистрцәа реилазаара иҟанаҵаз ақәҵара, ашәахтә зқәым Аԥсны иҭаргало амыругақәа рсиа ашьақәырӷәӷәаразы. Зыӡбахә ҳәоу амыругақәа Аԥсны иҭрыжьӡом. Иара убасгьы иалацәажәеит ашәахтә зқәым ахәаахәҭра иазку азакәангьы. Апроектқәа рызегьы хадоуп, еиҳа ихадоуп ҳәа иаҳԥхьаӡо, алагалақәа ахаҳҭәо ашәахтә кодекс аҿы алагалақәа ыҟоуп, алагалақәа ыҟоуп, ахашәала азакәан апроект алагалақәа ыҟоуп, нас абри абиуџьет система аиҿартәашьа шьақәзырӷәӷәо азакәан апроект «Об основах бюджетного устройства» ҳәа иҟоу, апарламент аҿы иаԥҵан, аусуратә гәыԥ иалахәын аминистрцәа реилазаара аҟынтә афинансқәа рминистр, аҳәынҭқарра иадминистрациа, адепутатцәа злахәыз, нас аусуратә гәыԥ иҟанаҵаз алкаақәа иахьа ҳрылацәажәон, убригьы акомитет аизараҿы ишьақәҳарӷәӷәеит, актәи аԥхьараҿы иҳадаҳкыларц, нас аҩбатәи аԥхьараанӡа иҵегьы лагалақәа ҟазҵар зҭаху, иҵегьы аиӷьтәра зҭаху урҭ азакәан апроектқәа, нас иҵегьы ҳрылацәажәап, ишьақәҳарӷәӷәаратәы аҭагылазаашьа нас ҟаҳҵоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы анаука-практикатә конференциа аихшьаала мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аминистрцәа, Россотрудничество ахаҭарнакцәа, астудентцәа. Аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа аилатәара аартуа иазгәеиҭеит ари аконференциа уажәшьҭа традициак ишаҩызахаз. Иазгәаҭатәуп аконференциаҿы 370 инарзынаԥшуа анаукатә ажәахәқәа шазырхиоу. Аҭҵаарадырра аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы ихьысҳахауа иаауеит ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Зеиԥшла уи атәы алацәажәара уажәы иаамҭам, уи хазы зҵаароуп, зыӡбахә ҳәатәу ҳара ҳаҩныҵҟа уи аганахьала ҳнапы злаку амҩаԥгашьа, аҭагылазаашьа роуп. Аԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа апроцессқәа арҵареи, ааӡареи, аҭҵаареи ирнымԥшыр залшом, ҳәарада, иԥырхагоугьы шԥаҟам. Аха иумбар залшом абзазашьа еиӷьхацыԥхьаӡа иахьа ҳазлацәажәо аҭҵаара усгьы еиҳа-еиҳа аизҳара ишаҿу. Даҽа усуп ҳауниверситети ҳҳәынҭқарреи ара реимадара, реимадашьа. Иҟоуп ари аганахьала изыхәҭаны иаҳаԥхьаӡо аусхкқәа абызшәа еиқәырхаразы иазгәаҳҭо апроектқәа рынагӡараҿы, аекономика аганахьала ҳамч злаҳҵар ҳалшо ҳәа, урҭгьы дырҩегьых даҽа аамҭак азы хара имгакәа ҳаицрылацәажәап, иахьанӡагьы акырынтә урҭ азҵаарақәа шышьҭаҳххьоугьы. Аҵыхәтәантәи ахышықәса раан аусумҭа хкқәа, арҵара-методикатә цхыраарҭақәа, амонографиақәа, аҭҵаара статиақәа, ажәарқәа уҳәа хыԥхьаӡарала, динамикала еиҿҳарԥшуазар, 25 шықәсазы, иҳаҩсыз ашықәсазы аҭҵаара-методикатә усумҭақәа зеиԥш хыԥхьаӡарала инаӡеит 370 рҟынӡа, ари маҷӡам. Аихшьаалатә анаука-практикатә конференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҵара министрреи аҳәынҭқарратә университети аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи рнапы аҵарҩит аминистр Хана Гәынԥҳаи аректор Алеко Гәарамиеи. Аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭоит анаука-ҭҵааратә усураҿы еицырзеиԥшу апрограммеи апроектқәеи раԥҵара, аԥышәеи адырреи реимдара, акадрқәа рыҩаӡара ашьҭыхра. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥгаз олимпиадаҿы аиааира згаз аҳамҭақәа ранаршьеит. Иазгәаҭатәуп олимпиада шымҩаԥгаз еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла. Уи рхы аладырхәит 1200-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аиҵбыратә классқәа реиԥш аиҳабыратә классқәагьы. Ас еиԥш иҟоу олимпиада есышықәса еиҿыркаауеит. Ишыжәбо еиԥш, иахьа Аҟәа аҵараусбарҭа иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа алкаа ҟаҵо олимпиада имҩаԥаҳгаз аҩбатәи атураҿы иахьа ирыдаҳныҳәалоит аиааира згаз. Аиааира згаз урҭ ахԥатәи атурахь инеиуа ахәыҷқәа роуп. 1000-ҩык инареиҳаны рхы аладырхәит аҩбатәи атур олимпиада. 250-ҩык ахәыҷқәа аиааира згаз иахьа ирыдаҳныҳәалоит 14 маҭәар. Сара исҳәарц исҭаху, есышықәса иацлоит, аизҳара ҳамоуп, аԥышәа бзиақәагьы аадырԥшуеит ахәыҷқәа, насгьы агәаҳәара рымоуп, избанзар, ари олимпиадаҿы ахәыҷы идырра аанарԥшуеит, ацхыраара ирҭеит актәи атур ашкол аҿы имҩаԥыргаз, иҟоуп акружокқәа рхы ахәыҷқәа ихаладырхәо. Иахьа сара сгәы иаанагоит, ҳгәы иаахәоит, избанзар, иҟоуп ахәыҷқәа ҩ-маҭәарк аиааира згаз аиҵбыратәи акласс. Ҳара дҳамоуп аҵаҩы, 11-тәи акласс сынтәа иалго аӡӷаб илыжәлоуп Лакәытаа, ф-маҭәарк аиааира лгеит. Убри илыдныҳәало убас аизҳарақәа рымазааит иахьа ҳхәыҷқәа. Сара еиҳа сшәон, аха уахь саннеи, даара сгәырӷьеит, исгәалашәеит заҟа џьабаа сырҵаҩы сыдылбалаз, насгьы даара сгәырӷьеит, насгьы сшәеит, абас еиланы иҟан. Зита Григори-ԥҳа уи аԥсуа бызшәеи аматематиказы сырҵаҩуп, даара бзиа дызбоит, насгьы иҭабуп ласҳәоит. Сара даара сшәон, аха уахь саннеи, исгәалашәеит абри, ишылҭахыз абри ахԥатәи атурахь сцарц азыҳәан, абри сымчқәа зегьы еизганы аиааира згеит. Аԥшьбатәи акласс аҿы аҵара сҵоит. Сырҵаҩы илыхьӡуп Бигәаа Зита Григори-ԥҳа. Даараӡа бзиа дызбоит. Иҭабуп ҳәа ласҳәоит сандуи Шьазина Алексеи-ԥҳагьы. Урыстәылатәи атуриндустриа аидгылара Аԥсныҟеи Белоруссиаҟеи ицарц азыҳәан ахәыҷқәа ирзаршаҳаҭгала аҳәаа иахысуа аҟаҵаразы аҳәара ҟанаҵеит. Ари ааԥхьара нашьҭуп Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетникови ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои рыхьӡала. Иҳәатәуп, ажьырныҳәа 20 инаркны, 14 шықәса зхымҵыц ахәыҷқәа ҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы рымамкәа Урыстәыла ишзалымҵуа. Ари азакәан ҿыц атуристцәа рзы иманшәалаӡам. Атуроператорцәа рус ашәарҭара иҭанаргылоит. Арратә хысразы аҽазыҟаҵарақәа рхыркәшаратә хәҭа мҩаԥнагоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра мрагыларатәи араионқәа рҿы. Ахархәара рыҭахоит еиуеиԥшым ахысгатә бџьар хкқәа, артиллериа, акәылӡтәы техника. Атәылауаа рахь аҳәара ҟарҵоит аҭынчра аадырԥшларц, ахысрақәеи атҟәацрақәеи рышьҭыбжьқәа раҳалоит, аха уи аҽазыҟаҵарақәа ирыхәҭакуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Дәрыԥшьтәи ашколқәа руак аклассқәа ҩба, ҩыџьа хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз Алан Ӡиоеви Александр Додонови рыхьӡқәа хырҵеит. Уи иалахәын ақыҭа ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәа, асасцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан Тәанаархәатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит хатә гәаԥхарала Ҭаҭарсҭани Нхыҵ Уаԥстәылеи рҟынтә иааны еибашьуаз, абраҟагьы иҭахаз Алан Ӡиоеви Александр Додонови рыхьӡқәа ашкол аклассқәа ҩба рыхҵара иазкыз аиԥылара. Уи рхы аладырхәит ақыҭа актив реиԥш араион Аԥсны атәылахьчара министрра ахаҭарнакцәа. Аҵаҩцәа рпрограмма аҟазара ҳаракыла ианыԥшит аибашьра раԥхьатәи амш инаркны, уи ахьынӡацози ҳаибашьцәа иаадырԥшуа рфырхаҵара. Дәрыԥшьаа ркоманда ҟашәҵароуп рҳәан, 60-ҩык рҿынӡа ҳҽеидкыланы Бзыԥҭаҟа ҳцеит. Убри анахыс нас Гагра анырго зегьы ҳалахәын, Дәрыԥшьаа ркомандаҿы, сара Дәрыԥшьаа рымацарагьы ракәӡам, аҷкәынцәа акомандақәа излахәқәаз рацәаҩын, егьин, убыс ҳабзианы Гагра нҭадырцәоз убра ҳрывагылан, ҳаивагылан. Александр Саша Додонов не успел совершить таких множество подвигов. Сказать, чтобы, да, безусловно, у нас погибшие есть герои, которые совершили именно боевой подвиг. Но то, что Саша приехал к нам, стал рядом, и самое главное, он не пожалел свою жизнь отдать за нашу Родину, это достойно того, чтобы мы помнили, мы, те, кто остались в живых, его товарищи по оружию, мы, граждане Абхазии, сегодня должны помнить об этом, должны память о них нести. Дзиев Алан сара сгруппа аҟны даан. Абри цәыббра амза 24-25 Гәдоуҭа авоенный гарнизон аҟны аидкылара ҳаҿын, аибашьцәа реидкылан, Аҟәа, избанзар, Арӡынба иҳаиҳәеит, Аҟәа ҳгароуп, аԥсыхәа ҳамаӡам, ҳцароуп аниҳәа. Ари данаасыдгыла, асписок данаҳзын, уара узусҭада сҳәан, са сосетинуп иҳәеит. Уаазгеи ари сҳәан, аԥсацәа сшәыдгыларц сааит иҳәеит, избанзар, шәара шәызҿу ус шиашоу ҳдыруеит иҳәеит. Ҳара ҳаидымгылар, ҳамиааир иҳәеит, ҳусқәа ҳаԥхьа аԥеиԥш ҟалаӡом ҳәа абас иҳәеит. Изхысҳәаауа, рыцҳа, абри аҷкәын убри аҽны дҭахеит. Иқәгылоз иазгәарҭон Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала иҳавагылаз ҳашьцәа ргәы шышьҭырхуаз Аԥсны жәлар. Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рҿаԥхьа еснагь ҳашхырхәало, рыхьӡ анаунагӡатәра ахамшҭра дырбаны аԥсыуа залак уалны ишиду. Ҳаҭыр зқәу ҳаибашьцәа, ҳаԥсадгьыл ҳзызыхьчаз, шәара шәырхылҵит аҵеицәа хьӡырҳәагақәа. Дәрыԥшьаа сыблаҟны иааиуеит шәҵеицәа зегьы, ҳаԥсадгьыл ахьчацәа. Аха шәара шәқыҭа иалҵыз наҟ маҷк уи ишԥашәхашҭуеи, аха ҳара ҳАԥсны иааины ҳхақәиҭра, ҳхьыԥшымра зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа, хатә гәаԥхарала иааиз аклассқәа рыхьӡ ахьахышәҵо, уи ҭоурых дууп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Избан акәзар, уи аԥсуа илан, аԥсуа илан иара ихаасҭа асас пату иқәҵара. Иҟан убыс еиԥш шәара шәҵеицәа рахьынтәи ирацәаӡаны аибашьцәа, ус зҳәоз, абааԥсы, аԥхьа ҳа ҳтәқәа шәгыл, ҳа ҳгылап, ҳасасцәа ҳашьҭахь иҳаргылап, избан акәзар, урҭ рыдгьыл акәӡам, ҳа ҳадгьылоуп, ҳа ҳзы иԥхашьароуп, дара ҭаханы ҳара ҳанхар ҳәа зҳәоз шәҵеицәа абра шәқыҭа иалҵыз роуп. Аибашьцәа анаҳхамышҭуоуп аԥсадгьыл анеиқәхо. Иахьатәи аиԥылара иҟашәҵаз даараӡа акраҵанакуеит. Уи ԥсҭазаараҿы иаанхоит, абарҭ ахәыҷқәа еилыркаауеит. Ашкол ахьӡала абра ишәзансыжьуеит Владислав Григори-иԥа изку ашәҟәқәа ҩба. Наҟынтә иааз убарҭ хашҭра рықәымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Убарҭгьы рыԥсадгьыл ҳаирԥхьаӡеит Аԥсны, рхы ақәырҵеит аԥсадгьыл. Аҵыхәтәаны хымԥада иазгәаҭатәуп аҿар рыԥсадгьыл абзиабареи апатриотизми рылааӡаразы крызҵазкуа ари аиԥылара аиҿкаара иџьабаа ду шалоу ақыҭа иалҵыз аполковник Валериан Агәмаа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә ахьӡ-аԥша амузеи аҟны ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ирызкны иӡырнагеит апроект ҿыц. Уи иазкны афильм дырбеит. Ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз 11 шықәса иалагӡаны ирыцхраауеит иуадаҩу аҭагылазаашьа иақәшәаз аҭаацәара. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны иддырбеит «Опасная вакансия» захьӡу зметраж кьаҿу афильм. Ас еиԥш иҟоу апроект хықәкыс иамаз уи апроблема инарҭбааны алацәажәара, афильм алеитмотив иахьа еизҳауа аҿари аҭаацәеи рызнагара ауп. Ари акиносахьа аҭыхра спонсорцәас иамоуп Аԥснытәи аихамҩа, ахәаахәҭратә ҩны «Рубин», адәқьан «Експерт», Риҵатәи амилаҭтә парк, афонд ҿыц «Аҳаԥы», Аҟәатәи «Ауараш» ҭыжьырҭа. Апроблема ицәырган иҟоу арҩашьыгоуп еиҳараӡак. Ҳара ари афильм ала ауааԥсыра идҳарбарц ҳҭахуп ҳара ҳшақәшаҳаҭым иара аҭагылазаашьа иҟоу. Иара апроблема Ари афильм ала аӡбашьа амҩа ҳарбоит ҳәа акәӡам, аха иара апроблема шыҟоу дҳарбарц аҭахуп. Нас иара ахырхарҭақәа иауазар, ауааԥсыра лоума, аҳәынҭқарра лоума, аӡбашьа аура. Афильм асиужет шьаҭас иамоуп ишьақәҟьаз арԥыс иԥсҭазааратә мҩа. Аҷкәын иан лроль ихәмаруаз Марина Арсҭаа иазгәалҭеит, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа иахьатәи аамҭа азыҳәан Аԥсны иқәгылоу апроблема ду шакәу. Иахьа иҳамоу жәдыруеит, нас, усгьы апроблема ари авариа аамышьҭахь ҳаԥсынраҿы иқәгылоу апроблема дууп. Дарбанзаалакгьы аулицаҿоума, аҩнаҿоума, иахьа дандәылҵуа иаҳҳәалароуп: нан, сыҷкәын, уаха уаныхынҳәуа, иахьа сара сыҩны уцқьаны ушдәылсыжьыз еиԥш ухынҳәы ҳәа. Убри ирзеиӷьасшьарц сҭахуп сара дарбанзаалак ан дымгәырҩац. Акиносахьа збаз ахәаԥшыҩцәа ргәаҵанӡа инеит, уи аҵыхәтәаны ргәаанагарагьы рҳәеит. Уахәаԥшуазар, ишәарҭоу «Авакансиа» афильм анаркотик мацара акәӡам изызку, ауаа реизыҟазаашьа, реилибакаара иазкуп. Дамеи Акшба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 30 инаркны Аладатәи Новгороди Аҟәеи рыбжьара ареисқәа еиҭахацыркхоит. Аҳаирпланқәа ԥырлоит сабшала. Иҳәатәуп, лаҵарамза 3 инаркны Москвеи Аҟәеи ирыбжьоу ареисқәа мчыбжьык ахь хәынтә рҟынӡа ишрыцҵахо. Аԥсны акультура амшқәа мҩаԥысран иҟоуп Урыстәыла мшаԥы 2 инаркны 6-нӡа. Урҭ рхы рыладырхәуеит Москва, Владимир, Аладатәи Новгород ақалақьқәа. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәыла акультура аминистрра. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылоит Уасил Царгәыш ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль. Агастрольқәа мҩаԥысуеит аҩтәылак ркультура министррақәа 2025 шықәсазы рнапы зҵарҩыз апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, хәажәкыра 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аха ақәа леиӡом. Ҽынла 10-15, уахынла 5-10 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.